Tiprasaroni birman tei thaglakha Tiprasaroni jungjal tei mathagi manglakha Tiprasarok tam chaya khaikana saboni sraimu chakhana amsuki birman rajagui to Tripura hastebo kabangmano raja chalangkha Tiprasarokno raja chawui rajoto khailangkha o hano phiaba tabuk Tiprasa raja le chawani hakjalni kokse Tiprasa maik phaisa jana bagse tabole buini thani yak phelan nango buini dofano mathangui tabuk nichini dofake kulugui tongo lamani jungjal toini jungjal jungfereng jungjal abhaino Tiprasani amchayago rogo abhaino chini mangplewa dukhu birmani koktoma kasa phaijawkha korbuk amchani bisingko khobjaknai purbo manika dewano takhok birandra Tripurani nukhung nok bai klai thangka wati nokbar phaimani bai sangrong salo isisa wati nokbar mabaino bini nok bai klai thangka ajaga thuna jana phano chukliya bwsa khornya tuinai takhok birandra Tripura nukhung khawai tongmani ogo mai supongui phatisa supongi phano chawai tongjamani phiaba o mai jadanai nukhungsi tabok grekha nokbar bai klai thangka amsuke birman chini takhok birandra Tripurani o koktoma manai thangai naikha party secretary Bisal Debarma senior leader Pusparai Tripura tei Haradon Tripura no khoboi juda adang rok tei borok shaka jaicini mansak jeng chobanai hwnai nai khanani di boron koktini borok tam salaikha mi basa buhuni tongo monimonlai Selina Tripura Juhel Tripura ani buri bunghalai Maduri Tripura ani bunghalai Birendra Tripura hala ang tini araita duja somoyo ani gotona oin thaha nogano subasu kusa khlai mahalai kusa su ongnai hamnai rani bung porobing kumar para purbo maniko dewan hambai noro nubiman khana jeng tabok purbo maniko dewano sopaijak actually chini takhok khoroksa ni bini nok norok tabok nubiman khana ge boro omoki bini busarok omo bini hik ge takhok ni nok tongmani tau tini matro suru siku watui phaimani te nobar koto to kobang phaika kobangma robot bagan nosto ongkha baikha omo jeng kobangma no report khlaika haipano especially jeng tabuk nok si manai hani bagi nor nugui man khana gori borok basini kungthai baraba gori no kobang ge borok nok kotor boti semaya nor jotono saimano gangkai oboto bidun bisinti nor nukhana busa khorunai bihik busai borok tini borok thunai borok sanai ge jeng nainai ei je jeng busuk jora buskango help khlaiman ge ang already SDMO bo salaika ge finance kang ang SDMO inform khlairka ge borok no je nok baimani busuk jora jeng help khlaiman ge hisabo to jeng 80-90,000 to jeng mano but ta busuk jora borok no jeng help khlaimang sorkari babe ge buskango jeng nok ni teibo jeng salainai ge aboto jeng tabok bidun bisingti to joto clear khai salia haipano nor obostha nukha omdai ke chini Tripurasar kobangma tongnai ge ang request khainai chini leaders rongno sudu chini korbuk sub division oineno jaga sempote nor please thangai kisa naidi ke SDM officer norok jogajog khlaite sanai jate ajago chini kri borok rokni bagai financial help mano kisa suk nok tangnani bagai 80-90,000 mano gangke asumai aphono 50,000 pano manai naidi o kri taimo beleno chugu haini bagai ang sanai chini korbuk sub division ni SDM team rokno bo sanai norokbo je boroni poribarni obostha naidi ge borokno dati help khlainan bagai ang no khani bo koinai ge ang chini emle sar Sanjay Manik no bo koinai kisa nahardi yang digi te chini EM doli riang no bo ang koinai je chini yang kisa nahardi osono sanai purbo maniko dewan